Yo, ini selain obat batuk ya, kalau udah batuk kayak gini diperas jeruknya. Ini pakai ini ayo dek. Isinya dibuang dulu. Ini isinya dibuang dulu sini. Isinya dibuang dulu. Ini jeruknya, jeruk manis, ini jeruk buah. Ini isinya dibuang dulu. Dibuang dulu ya isinya. Aduh, udah. Dia masih ada. Nah, udah. Setelah itu diperas ayo. Nah. Ush. Enggak usah segini, pegangnya kayak gitu. Biasa aja lo. Kayak gini. Ditekan-tekan kayak gini. Sampai ampas. Ini masih ada nih. Bijinya buang. Wih. Bijinya dibuang. Ayo, masih ada tuh. Masih ada sarinya, dibuang, di spres lagi sampai jadi ampas. Ayo. Habis. Jadi kayak gitu. Lihat. Nah, ini habis. Jadi ampas-ampas. Ini dibuang lagi isinya. Dibuang lagi. Flu. Pusing. Kalau anak flu pusing. Sudah minum sirup kan? Ya. Nah, habis itu minum jus jeruk. Ini isinya dibuang dulu. Dibuang dulu isinya. Ini jeruk buah ini. Ya dek ya. Jeruk buah langsung aja di jus biar cepat sembuh. Udah. Sudah. Belum itu. Ini kan udah penuh. Ini sudah penuh. Masukkan sini. Bentar, ini sudah segini. Ayo diminum sekarang. Nah, ini udah hampir penuh. Udah ya, diminum aja sekarang. Ini segini nih cepet. Nggak usah dikasih gula. Nggak usah dikasih air. Ayo langsung diminum dek. Aduh, nggak usah dikasih apa-apa ini. Ayo segini diminum. Pakai tangan kanan. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung habis. Manis kok. Manis. Ayo lagi. Udah. Terus sampai habis loh.
biar cepat sembuh. Sudah. Aku mau peres lagi. Mau peres lagi. Suka. Perasan sampai habis. Habiskan ya. Nggak usah dikasih air, nggak usah dikasih gula. Hanya jeruk saja. Jus jeruk. Tanpa jus jeruk. Jus jeruk murni. Iya, Mal? Ya. Tanpa gula, tanpa air. Sari jeruk ini namanya. Bukan, iya, Mal? Sari jeruk, bukan apa, Mal? Bukan jus jeruk, sari jeruk. Sudah selesai. Ini ampas-ampas jeruknya. Jeruk. Sari jeruk ini, Mal. Bukan sari jeruk buah ya. Diaduk, Mal. Tanpa gula, tanpa air. Ini namanya sari jeruk. Ya, Mal. Sini, Nak. Udah, sih.